Eh, barasin se lah pangkado den ko. Lai babuah se kini. Jadi damam kan. Ah, apo bajalan? Ah, mano, Jal? Iko ah, liek nyarang pupuak datang ah. Ko ah, apo, apo ah? Durian banyak tu buahnyo ah. Iyo, tu kami dapek tu durian urang tapi jalan tadi tu. Ndak durian dah nah. Ah, mano durian urang di ujuang tu ah. Wah, kok iyo durian lah. Ambiak lah, kuah. Aku durian samo je durian dah nah. Kan durian kan samo pun dek, Pak. Eh, ko durian nak di nan dapek lagi lah. Iyo. Indak di ujuang tu ah. Eh, untuak siko lah. Untuak badan ah. Tak siko tu. Tobang lah durian nak kato dia. Sia tobang basayok durian, Pak. Iyo. Banyak buah, banyak buah ni. Tak nak agiah kami cek sabanyak itu batang durian ah. Ah, beko lah. Kok ado putiak ni jatuah, nah, agiah lah. Ih, model itu aja. Hebat memang Pak Jorong ko. Mano dah? Liek ayam. Pupuak? Pupuak apo? Pupuak padi. Jawi. Hah? Pupuak jawi, tak taboli pupuak je lah. Oh. Ma apo napo? Lado? Ndak, padi kabon ni ah. Padi kabon ni. Siap basahan potang. Pandai bajorong eh. Ari ka ujan ah. Iyo, ari ka ujan. Anggo tak lo. Nak barasian lah kastek ko lah. Apo kami ka pai lai? Pai. Hah? Pai mano? Dangau lai. Ngulo, ngulo. Boleh. Apo lai? Bagi je durian ni liek. Eh, bagi durian ya. Ndak itu dah. Nun patang mimpi malam. Ya dah. Mimpi pek bini. Ndak pek bini lah. Ada. Ah, tapi siko kamari kan lo. Siko sae lah. Iyo, siko sae lah. Inyo batanang mah, siap, siap lah. Duduak adong-adong lah. Wah, itu sia, Pak? Tu je dah sampai ka Jumat ko nah. Ka Jumat. Ah, duduak tu. Eh, itulah. Kau tarompa, Pak, ah? Iyo. Tarompa banyak lah. Cucu anak ah, nan pakai tarompa dah. Ah, kamanakan lah. Pajar. Nan pajar nan juara potang. Iyo. Nyo pengen cari durian kato nyo. Banyak bana. Apo kaba kah? Aku ah, di mimpi tang. Tu, kau magiah angko, Pak, kami. Idak. Oh, idak. Idak nan biaso, nak. Nan biaso mimpi den ko yo, baa deh. Terkabulkan. Iyo, biaso nyata model tu ah, deh. Mudah-mudahan ko yo nyata lah, mah. Mimpi den. Jan kapatang kan itu mimpi den. Mimpi ka mimpi se kan. Copek lah, Jon, ya. Iko kain no bangkik, apo. Alah, iyo, lagi ka macam ni, ya. Macam ni dia. Dulu. Nyak ado ambek apo untuak kalian, ah? Ah, rumah sangko, ah. Jan mintak mangka angko-angko dah. Ndak. Oh. Kami ndak ka bajudi-judi deh, Pak Jorong. Ndak judi dah. Ko den patang apo, ah? Mimpi apo? Mimpi harta karun. Ah, ko angko-angko, ah, apo dah? Indak, angke cek ampa judi dah. Ndak ado dah judi dah. Judi indak, pampok iyo. Pampok iyo. Judi lah indak. Bukan pampok iyo. Ko. Onda-onda apo tu ndak onda pampok dah. Ko. Andangan ado ni. Apo dek bawa onda tigo kate ya? Deh, urang kini lah musim maliang. Angkuik-angkuik tu jalan bawa liak tu, angkuik onda kate liak. Iyo, dan parangkuikan sayo kate liak. Ih. Nyamuak aja, Dang. Ah, nyamuak. Iyo, iyo. Deh. Ko. Den ado apo tah mimpi harta karun. Weh. Buek an lah judul lah kah? Buek. Buek lah, buek lah. Buek lah tak? Harta karun. Harta karun. Ha, karun. Ha, harta karun nak. Di nagari awak ko, ah. Di mano dah? Kiro ado apo? Ado. Ado harta karun. Harta karun. Deh, man, deh. Mampak ah. Indak, serius. Ah, ko mimpi den patang malam nak. Nan biaso kalau mimpi den tu ah, iyo memang kenyataan ah. Waktu tu ah, den pernah mimpi, apo? Oh, taimpik dek setan. Hah? Kiro panjul lah mimpi den tu malam. Ado di tu ah, kemudian apo? Unian durian si Haji. Ndak pernah. Kiro ang nan lolok di ateh den. Santai. Takuik tu den, eh. Tu ah. Oh iyo, ah tadi tak kan? Oh iyo, ngecek apo dak peta? Peta, peta. Nyo ado di apo mah? Mano? Di nagari awak nyo mah. Nagari Pianggu. Nyo ado bukik tu bagandiang duo. Bukik Simandian. Bukik Simandian dak? Ndak Bukik Simandian lah, bukik anu mah, pokok bagandiang nyo duo bukik tu ah. Dakek-dakek lah tu ah. Bukiknyo dek ko ah. Caliak ko ah. Ah, iyo, iyo. Nyo gandiang-gandiang dek ko kan. Gandiang-gandiang dek ko ah. Ah, posisinyo beko ado di tangah ko, ko nah, lokasi lah. Ah, di dalam tu ado lurah. Ah, ko lurah dek tu dak? Ah, di lurah tu ado batu, batu sagitigo. Ah, di situ dak sagitigo dek ko kan. Ah, tapi beko kalian lewat harus mode ko ah. Harus bapo, Pak? Ah, lewatnyo agak kelok-kelok sanak. Ah, mode ko jalannyo. Ih, payah. Ah, mode ko lah. Sabalum tu mode ko lah ah. Ah, tu ah. Oh. Ini ndak curam jalan ah? Idak, idak. Ah, tapi beko kalian kalau ka pulang nak. Kalau ka pulang beko nyo bakelok-kelok dek tu dan. Ah, beko kalau ka pulang bakelok-kelok lah dek tu. Alah. Harus bakelok lah. Yo. Dek tu, ko ah. Nah, ang perhatian. Ndak ngaroti deh, baa caro bakelok eh deh. Inyo jalan tu propoden. Misalnyo kalau kalian masuak dari siko, kaluanyo harus mode tu lo. Alah. Oh. Beko kalau balain-lain kalian kalua ko. Sasek, Pak. Yo, sasek kalian ndak tahu doh lah. Wah, mode tu lah. Kiro-kiro mode ko lah. Nah, lokasi di ma deh, di ateh ko lah. Di ateh ko. Yo. Ha, di ateh ko lokasi ko. Mandakek aponyo ko? Ndak, lokasinyo di bawah ko, sudah nah, ko ah. Di bawah batu nan sakitiko tadi. Di siko lokasi yo lah. Ha. Ha, lai paham kalian? Paham, paham. Ha, tapi beko kalau seandai dapek dek kalian nak, untuak Pak Jorong jan lupo. Eh, dah dalam Pak Jorong. Ha? Nyo kiro-kiro ome mode apo deh tu? Ome kayak di, ome atau kayak apo ome Haji Damrah, ome apo kai? Kalau ame mode ko dak? Nyo alun babantuak apo lai dah, babantuak kaluang alun, apo alun lai. Masih nan dalam mimpi den tu dak? Ame tu bantuak kudo. Kudo meh? Iyo, ado urang nambang-nambang di bawah tu mah. Iyo, ah, tu ciri-ciri tu ni dah. Oh, ciri eh. Iyo. Sakadang-kadang ko mah. Ah, tu ujuang ikua se tatogan rumah agak tigo nah. Nah, kan dek itulah tu kok den agiah tahu kalian, kalian ndak ado karajo nak. Iyo, ndak. Den kok den kini lai ado karajo ko. Ha? Ndak, jo Pak Jorong se kami poi gitu ah. Eh, den sia nan mapan durian den. Ndak, daripado kami nan poi tu Pak Jorong dapek lah hasil eh. Yo, tu lamak dek Pak Jorong eh nah. Ndak itu, kalian kan den ndak karajo, tu kok den agiah mereka karajo. Tapi kuku kudo untuak Pak Jorong. Kuku lah. Kuku kudo. Iyo, sakodang kuku di, Ome. Sakodang kuku kudo di, Ome, kami agiah ka Pak Jorong. Banyak. Padahal kami nio dah. Yo, kami ambiak ko lai. Tunggu, tunggu, tunggu. Ndak muah dah. Alam cirik je lah, ambiak alam cirik kudo lah, Pak. Cirik kudo. Ikuanyo. Ah, kalau alam cirik kudo, Pak, ambiak, ah, nyo tacirik-cirik taruih tu. Ah, banyak dapek Pak Jorong. Ah, iyo dak. Ah. Cirik se dak, Pak, yo? Cirik se ambiak gitu ah. Oke, oke. Nyo banyak lah. Ah, iyo, banyak. Nyo mako cirik situ lah, situ kaluanyo ko tu lah. Ah, iyo ndak, iyo lah. Ah, situ se lah. Situ se lah, Pak, kan? Deh, deh, deh. Ah, bagilah peta kami deh. Iyo, bana lah. Ah, deh, cak, ah, deh. Dan iyo dak lah bisa deh. Durian nan banyak lah ini, ah. Batang deh ampek. Onda se nan banyak, durian banyak lah, bini ndak ado, eh. Bini ndak ado. Itulah. Lagian lah ka kami, ndak tantu ka disabuik deh, kadang-kadang baa lah. Ah, mode iko se baa Pak Jorong? Hah? Kami, kok baduo kami ndak tolok leh, deh. Cak iko panakuik leh. Indak tasandang dak awak ko dapek tu, nah. Ah, iyo, beko, ah, suruah si Haji nyandang, ah, dapek ko. Kok kaki sakorek si Haji. Kuku sae lagi nyo. Si Haji? Ah, cirik mato kudo deh tu si Haji beko. Ah, deh, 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 deh. Mah. Deh, deh. Tapi aniang-aniang se awak. Ah, baduo se lah deh, jan baok eh, rame-rame. Eh, inyo mambaoan kudo deh ko, beko. Tu beko kecekan ko punyo Pak Jorong mah. Ah, deh. Kok Pak Jorong kan agak takuik kok kami, beko nyo apo? Banyak kecek beko tu. Lantiangan se nyo kami. Ah, deh, beko lah, beko den telepon lah. Ah, bialah kami pai ka rumah, eh, beko. Ah, lai ka rumah. Iyo. Ah, iyo, iyo. Den kok ka pulsa, iyo dak lah ado ni. Eh, dak lah ado. Ah, itu makonyo jua ome ko boli pulsa. Towe rok buek siko tu, eh. Ko peta apo, ah? Ah, bialah kami baok se lah. Ah, baok lah. Tapi yo nah lah, bagi iyo, aman tu. Tenang, Pak. Den, iyo dak lah bisa apo-apo dah. Durian banyak. Ah, iyo dah, dah. Koro banyak lah. Iyolah, koro dia, tembak koro dia. Bodi dia bawa. Bodi Tapel sae, Pak. Limbek sae lah, batu ya. Ah, deh, deh. Ah, mi bawa lo. Ah, deh, deh, deh. Nah. Ah, kuyo bana lah bagi kita nah. Tanang lah, Pak. Ajak siapo ke deh? Iyo. Sikan samo siapo? Hah? Eh, dah, murah, Pak. Iyo. Yo. Ah, Pak Jorong. Yo. Yo, Pak Jorong. Yo. Yo, yo bana lah, Coy. Ah, yo, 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 dah. Dah ka makan durian lo. Eh, taruih lah, taruih lah. Jadi jangan kosong-kosong kami lah ka poi nyo. Eh, iyo. Ah, Coy. Yo. Kok dak ado tas ko, kan? Iyo, mangkonyo cari enceknyo dulu dah. Anu pulo di encek, wah, ya. Hah? Kau pernah datang, ah? Wah. Iyo. Ah, iko yang di piangkunyo ko. Ah, ko, ko banyak lah. Ado si Encuik ya. Kau rasa apo lah? Iko, be boli apo? Boli samba. Boli samba bisuak. Tanya aja dek si Encuik deh, tu boli samba. Indak deh, samo lah jadi lah, apo kah? Boneka tu ah. Harta. Tunggu dulu. Harta apo dah? Ado boneka ni. Harta karun. Wih, harta karun ah. Nah, kini kami agiah kalian baduo tugas. Kalian diagiah tugas manolong kami mancari harta karun. Eh, dak kalai dah harta karun. Iko ko mimpi Pak Jorong. Mimpi Pak Jorong sabananyo kenyataan atau ndak? Sebelum-sebelumnyo, inyo bamimpi inyo alun dapek-dapek bini, sampai kini ma dapek bini. Ndak ado bini deh kan? Oh, iyo dah. Ha, percayo kalian tu ndak? Berarti ado mimpi bini, ha, inyo mamimpi ondanyo banyak, mah banyak ondanyo. Iyo dah. Oh, iyo. Inyo mimpi harta karun. Ya, kalau den mah ndak pernah bermimpi dah. Soalnyo den batonggang tadi kan, bilo den ka lolok. Bilo den ka lolok, bilo. Macam mimpi dulu nah, tapi waktu apo? Waktu SMA, waktu SMP dulu. Kini di situ tu. Tapi SD tu, Mek, punya. Eh, iyo ya. Di situ tu. Panjang je. Ah, iyo, awak masuk dari siko ko. Ah, sampai ka siko ko. Ah, siap itu. Tunggu lu. Tapi sama-sama. Iyo dong, lu. Ah, iko ko nyo ado beko ome ko bantuak kudo. Di siko. Ah, di siko yang tampek itam ah, di siko. Kudo ome atau ome kudo? Samo sae nah. Kudo babantuak ome. Kudo babantuak ome. Bayangkan kok kudo nan sagudang ah, kudo. Ah, cubo bayangkan kudo yang mangisi kan godang deh. Ah, godang ome maksudnyo. Lagi mangisi kan? Iyo, nan ciri kudo ko untuak jorong beko ko. Oh, nan ciri ya. Ah, iyo, salabiahnyo untuak kami. Kadek kami nan mano? Ah, kalian punyo mato kudo den agiah. Kan mato kudo tu kan manciriak-ciriak tu deh tu. Ah, menghasilkan uang kalian tahu itu. Kalau Pak Jorong nyo nan ciriknyo piliah ceknyo dek nyo yang punyo tu beko taciriak kudo tu. Ah, menghasilkan, ayo, makonyo kalian mato kudo dek kalian agiah. Tu nan salabiahnyo kalian. Ah, biarlah. Biarlah. Cek kami mato sih. Iyo, matonyo bacicik tiap pagi, tiap pagi, tiap pagi. Ciri-cirinyo ko apo? Ome. Ome. Ome, copek lah apo ilah. Ah, iyo itulah. Ah, awak harus model itu, ha. Ah, maksud saya, kau kecil. Biar inyo. Jadi dak liek ko. Ah, kalah, kalah. Lah. Dia ni iyo deh, senang bonah. Iyo. Jadi urang kayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buku. Harta karun. Gambar-gambar boneka bagai mah. Pasti ado yang aneh. Den agiah tahu ka urang. Eh, tunggu lu, Cik, den tingga salah. Apo den batingga? Apo den batingga? Nyo cek coklat sajo sih. Sakik ah. Iyo, nampak laju den siko. Bibik ko ilang ga? Lompat, lompat, lompat. Boleh cek lai piti banyak. Iyo, piti banyak. Mana ndak pakai baju tu kah? Iko tompek, ha? Oh, iko tompek, kah? Oh, mah, lorek peta tadi itu, kan? Iyo. Iko kona-kona peta tadi. Ah, iyo, iko. Deh, copek. Dak bawa karote tadi, dah. Peta lah dah dia, lah mau di daji ke. Mai lele sae. Dak bawa karote lagi Pak Jorong tadi, dah. Lai, lai. Mano teh? Tingga. Dak bawa namo tu, dah. Iko ceknyo dah. Iko batu-batu dia. Ah, iyo. Batu ke dak gali, ah. Aleknyo lah ado di ateh deh kini, nah. Bang, potang antan dek Banjul, nak. Yo, yo, yo. Yo, dah diantan potang. Lai, lai, lai. Kalah, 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 kalah. Kena keluar. Kena keluar. Yo, murah kan, deh, batu-batu sansai sana. Woi, ang copek lah. Jadi lah, mau nak lari. Kutu itu rompa deh, batu sansai lagi. Tangan saya juga. Iyo, nyo bakani sae toru inyo, kobar di dalam dado, kecek ado beta deh. Eh, iko nyo babeti. Wah, beti. Eh, cari salah beti sampai ka dalam. Udah apo kok deh? Iko kok bisa awak mamboli apo? Ya. Patobang. Lai lo, ubi tigo dapek deh ni. Ando kok dia ompek suak. Eh, bagi duo tu, Pak. Mano kok lapangan tu, wek? Aduh, nampak deh, meh. Bapak, situasi Kamtibmas kito kini, Pak, lah yang ma aman, Pak? Kalau dikecekan aman, lai aman. Dikecekan indak, tu mah indak. Baa kok indak? Kan, eh? Nan awak pun nan dulu ado mancaliak lah, kan. Di tampek kami, kan. Kalau ndak salah, ado buka tambang liar dek masyarakat. Tapi kami alun mancaliak lai lah. Mungkin selaku pemerintah tu, yo urang mungkin alun mancaliak lai. Jadi karano Apak lah tanyo tadi, dan kebetulan Apak lai lo dari kepolisian kan. Nah, tu mangkonyo informasi di masyarakat awak sampaian. Tapi pastinyo, labiah rancaknyo Apak caliak ka lokasi. Di ma lokasinyo, Pak? Kalau tambang ilegal tu kan lah alah salah tu. Akibat di tambang ilegal tu bisa longsor, banjir bandang. Itu kan ado undang-undang yang mangatur tu, Pak. Pasal 1 ayat 7 Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2009, kalau ada kegiatan melakukan pertambangan harus ado izin dari pemerintah. Kalau di siko, Pak, kalau tambang tu ado izinnyo, Pak? Kalau masalah izin yang Apak tanyo, tantu kami selaku masyarakat tantu ndak tahu lah. Antah ado izin, antah indak. Sementaro kami masyarakat, jo masyarakat, cuman tahu ado urang manambang, itu ajo. Antah ilegal, antah legal, tu kami selaku masyarakat tu ndak tahu dah. Makanya, kami berharap kepada Bapak selaku kepolisian, tolong agiahkan ka masyarakat ko pandangan tentang akibat-akibat dari yang Apak sabuik tadi. Supayo kok dapek, andaknyo daerah kami yo bebas lah dari tambang liar tu. Jadi ndak marusak lingkungan kami lo di sikonyo dah tu ah. Walaupun itu masyarakat sendiri. Kalau baitu, ka situ lah wadah. Lokasi tambang tu, ado urang manambang kini dah? Baapo lah kok kini tu, kini kito caliak tu kalau ado. Oh, kalau ado, ya. Tampak tambang tu kan. Di hari Jumat ni kok libur urang kan. Iyo. Ibaratnyo kan kalau tambang, manabang kayu, ya. Tapi awak pernah kejadian di rumah, di sore tu. Banjir bandang, sampai-sampai siko habis tanaman padi urang, wah. Ikan-ikan. Nah, itu panyababnyo lah. Kalau apo-apo tu, kalau ilegal-ilegal tu. Kalau itu, wah, caliak lah situ dah. Malah kito samo-samo ka situ. Ayo, Pak, Pak, setuju, Pak? Malah kito caliak samo-samo ka situ. Ayolah, Pak. Ayo, Pak. Oh, iyo, dah sampai, Pak. Eh, bapo tadi lai rencana tadi? PK jawi sabanta, Pak. Oh, jawi lo, lapen jawi di pinggir tu. Alun lapen, ya. Oh, iyo lah, kok mati lah jawi tu. Ah, itu dah. Oh, iyo, ado alasan tu sikit lah. Apo tu, Pak? Wah, makan dulu. Oh, itu. Iyolah, Pak. Kan lai ado nama. Ah, yang mawakili aja, Pak. Ah. Ayo, Pak, makasih, Pak. Ayo, Pak. Ado nampak peti deh. Nyo peti apo kok? Dipunjin-punjin dilotakan. Indak, bapeti. Dalam lah, tiada nak di bawah batu kok. Gunduang ko dek awak baru ka sobok, eh. Dah, iyo je jauah di dalam kecek Pak Jorong deh. Ah, ko dalam posisi tampeknyo ka ateh. Jauah, Pak, ka ateh, Pak? Ma, dakek di ateh tu, mah. Mandaki ko? Ah, yo, mandaki ko dah dakek di ateh ko nyo. Ah, di siko nyo bakarajo tiap hari, mah. Siko karajo tiap hari. Ah, apo lai ndak merugikan. Ko, Bang, ai. Lah jadi longsor, banjir bandang, hancua nagari di bawah. Sio-sio urang. Iyolah, Pak, awak taruih ka ateh, Pak. Oh, iyo, kawan. Untuk manyalamaikkan nagari awak juo, Pak. Nah, iyolah, Pak. Apak dulu tu, Pak. Yo, bialah ambo dulu, bialah ambo dulu. Oh, Apak dulu. Iyolah, Pak. Cari urang ka ateh tu, Pak. Iyo, sorry lah, Haji. Ko nampak kotak, ah. Mano, mano? Ko, ah. Aduh. Woi, turunlah kalian dulu. Turun, turun. Eh, Pak Polisi bagai, Pak. Polisi muda, ah. Apo, Pak? Apo, Pak? Turun dulu, turun dulu, turun dulu. Ambiak batunyo, Pak. Turun, turun dulu, turun. Turun, turun. Boleh kami, Pak, apo? Dah, alek-alek tingga lu, alek-alek tingga lu, alek-alek tingga lu. Eh, ado-ado sae, Bang. Ada polisi ni, ah. Cepatlah turun kalian lu. Yo, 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 yo. Pokok dah. Turun lu, turun lu, turun lu. Dah, dah. Salah awak. Kau mangapo pun? Bukan lari kok, ya? Budak polisi muda. Cubo, eh. Awak dah, dah, dah. Awak dah. Wih, kami kating budak polisi lah. Ayo, apak je ado-ado sae. Korojo. Ado korojo awak sae. Pak korojo, sae lah di kontua Pak deh. Pak, kan mangapo kami sangsara kating kok, heran deh. Pas, kamari sudah. Iyo, Pak. Majulah. Takuik napik bunga. Apo kau takuik lo? Kau Pak tembak awak ka? Ndak dari tembak, Apo salah kami, Pak? Iyo, itu kami mancari apo nyo, Mancari piti kami. Mancari piti. Untuk apo? Untuk anak eh kuliah. Cari piti untuk anak kuliah. Tah iyo, apo anak kuliah iyo juo. Katuju ndak di adiak-adiak ancu nagari kito ko? Kalau adiak-adiak manambang di ateh tu, ha, biko jadi longsor. Ndak ka jadi longsor, apo lai. Apo kami ka iduik, apo Dangalah kecek apak lu. Katimbun adiak-adiak di suang tu, batu gadang-gadang tu, ha. Adiak ka mancari ameh yo situ. Timbun aja lah ni, Pak. Eh, bukan itu. Kok aja, yo aja Tuhan yang bakuaso kan. Tapi janlah karajo itu, cari nan lain. Kalau ka jadi banjir bandang tu, ha, longsor. Pilah bacaliak di TV salamo ko, ha. Bara banjir bandang, longsor, ancua rumah, urang anyuik. Gara-gara itu nah. Eh, sakali-sakali kami cari piti nan godang model itu, Indak sakali-sakali dah. Tanyo ka apak, lai setuju apak kalau apak nagari apak ancua siko? Ah, indak apak. Ah, si Uda apo? Indak lah, tu kito dapek kan samo-samo dijago kampuang awak. Ah, itu lai katuju nagari rancak. Indak kok tibo longsor beko yo apo lai. Jadi, ndak agiah lah kami piti dek apak untuak biaya iduik kami ka. Bisa ka iko dek apak, apo yang salah ko? Masalah. Iyo, salah apak den, nan Ya, apak korojo salah di tugas apak. Iko kami korojo kami lah, nangku-nangku model iko. Ah, itu karajo apak di siko tu, itu menertibkan itu. Apak sabagai polisi di daerah iko wajib mangatahui apo karajo masarakat apak. Apo dek obek apak kami siko tadi, ya? Siapo nan mangecek kami? Iyo, ado lah masarakat mangecek, Pak, kalau kanai nio nagari kami ancua, Pak, beko baa lai, Pak, cek. Baa nagari, tapi di TV lah banyak kini, Pak, cek urang tu. Dak lah olah-olah, eh. Apo nan olah-olah? Cari piti korojo. Apo maleh laki ke surang-surang, nak umua korojo dek apak, dek ponek, dek apak ponek. Bawa ka ponek lah. Dah, bari itu kau lah, nok se lah, nok se lah. Iyo. Awak yang laki-laki, cari usaho lain. Bek, ini dah. Ah, itu jan ulangi karajo lah, dak? Dia sih, dak. Ah, jan karajo itu juo lai, alah mah. Kok nampak sakali lai, Pak bawa ka kantua polisi lai. Jan, eh. Kami dak nio ditahan-tahan, dikurung-kurung, tidak kami lah. Karajo awak salah itu. Salah karajo, longsor, banjir bandang. Sia nan batanggung jawab? Awak beko. Nah, ado tu jadi longsor di siko lah deh, Pak. Akibat awak tu, ha. Akibat yang awak ditimbulkan tu, ha. Ndak awak sorang nan sansaro, nagari nan sansaro. Hah? Patuahlah ka laki. Ndak kuat, aku takuik bana ka bini. Awak kapalo keluarga. Jan buek-buek itu lai dak. Cukuik alah sakali apak-apak ko jadi saksi. Kalau ado ka nan tajadi nan kaduo kali, apak bawa ka kantua polisi lai. Deh, bawa lah kami, Pak, deh. Kantua polisi. Iyo, malu kami tu ado aturan lah. Ado undang-undang yang ngatur. Iyo, bawa lah kami, Pak. Iyo ka dibawa ka kantua polisi. Indak, Pak, deh. Indak, takuik. Pemberhentian karajo iko. Ah. Kalau lai mau minta maaf, ah, jan diulang juo lai. Caliak lah. Yo, jan agiah-agiah tahu urang di nagori, Pak. Deh, malu kami di nagori. Yo, tonton sajo lah di, Pak. Iyo, kalau malu nagari, ya, jan buek karajo itu. Itulah salah namo no. Yo, Pak. Iyo, Pak. Ah, itu. Ah, didik anak awak tu yang ka bana. Bukan takah iko mancari untuak anak kuliah. Iko merugikan masyarakat, mak namo mah. Iyo, Pak. Ah, tu. Dah jaleh. Iyo, Pak. Ayo, udah, eh. Dak katuju dek urang namo. Ah. Awak dapek hasil, udah-udah ko tanayo. Baa carito? Lai ka kami sumbang di masojik saketek. Eh, bukan sumbang masajik. Anyuik nagari ko, ha. Caliaklah, bukik batu nan ka runtuah. Kok mati kat situ, Bang? Jadi, Pak. Hah? Bisa jo ulang lai dak? Ndak, Pak. Maaf, maoh kami, maoh kami, dah, eh. Maoh lah kami, dah, Pak, eh. Oh, itu. Ndak, ndak ka babaliak ka sinan lai, deh. Iyo, kami salah, iyo, kami salah. Lai jaleh. Yo, kota kami ndak bapiti, Pak, tu apo nan kami karajo. Cari kok cari dama ke. Kok aben parak tu ke, ah. Ladang dak luas. Ambiak pinang. Nah, iyo, Pak. Ladang tolong lah ado, nah, itu salah kok. Yo, Pak, dek maoh kami, Pak, eh, dak kami ulang-ulang deh, Pak. Alah, kalau taulang kaduo kali, Pak bawa ka kantua lai. Nah, iko salah Bapak. Jangan, Pak. Lai bisa dibawa ko? Eh, jangan, Pak. Ah, itu. Baiklah. Ampun. Yo, maoh kami deh, Pak. Bisa dimaaf, Pak. Deh, sakali ko. Apolah dapek, Stek? Ah, bapo carito? Lai ka dimaafkan urang-urang ko lu, Pak? Hah? Lai. Ah, panjuru lah kami, Pak. Ah. Kok ado beko, apak ko nampak dek apak uda ko, uda ko pemuda siko, ha? Iyo, iyo. Lah. Iyo, Pak. Lai jaleh doh. Lai, Pak. Lai, Pak. Ah, kalau itu minta maaf ka niniak mamak siko, ka apak-apak siko lo, ka pemuda siko. Kami lah.